Nekada davno, iza 7 gora, iza 7 mora, u selu zvanom Okakarabara Kibi, živeo je ribar stari sa staricom u kolibi. Moglo bi se tako reći, skromni su to bili ljudi, ali im opet ne može znati one skrivene čudi. Išao je ribar stari, mrežu stalno bacao. Išao je da ribari, pa je izgovarao: riba ribi grize rep, riba ribi grize rep. Hajde ribo, uskoči, sad u mrežu ti, da odnesem večeru svojoj starici. Riba ribi grize rep, riba ribi grize rep. Al uspeha nije bilo. Hteo je već kući poći, bez večere ženi doći. Kad se desilo baš to, čudo izuzetno. Zatresla se mreža, postala je teža, a u njoj, gle, čuda, puno manjih ribica i jedna velika. Zlatna ribica sam ja, uhvatio si me sada, ispunit ću ti želje 3, samo me iz mreže pusti. Tako mi mreža i morskih bića, riba koja zna da priča, krljušt joj od zlata sva, pa još želje ispunjava. Proverit ću prvo, da li je ona prava, zlatna ribica iz bajke što želje ispunjava. Zagonetke imam 3, hajde probaj, čik pogodi. Noge nema, al rep ima i brzo pobegne svima. Veselo i spretno pliva, u plavom se moru skriva. Šta je to? Odgovor se vešto skriva, al ja znam da to je riba. Al druga je mnogo teža, slušaj sada. Makaze ima, krojač nije. U vodi živi, riba nije. Oklop ima, vojnik nije. Šta je to? Odgovor baš nije lak, ali ja znam da to je rak. Zagonetka 3 glasi: po vodi plovi, po suhom hodi, a iz kuće nikada ne izlazi. Šta je to? Zagonetka ojača, u ovoj se skriva kornjača. Sve sam odgovore znala, pusti me iz mreže sada. Jesi vala, jesi znala, puštam te u more sada. Ispričao ribar stari svojoj ženi šta se zbilo, da je zlatnu ribicu uhvatio, pa je onda i pustio. Gde ti bila pamet tada? Joj, što me zaboli glava. Idi do nje ponovo, zatraži joj korito. Ode ribar stari, pa ribicu doziva. Hej! Oj! Ribice zlatna, reši problem moj, ispuni mi želju ti. Sve sam čula, gotovo, kod kuće te čeka novo korito. Gleda starac, sve se zbilo, pred kolibom se novo korito pojavilo, al starica htela više, pa ribaru narediše. Gde ti bila pamet tada? Joj, što me zaboli glava. Reci joj želju goruću, hoću novu veliku kuću. Ode ribar stari,
pa ribicu doziva. Hej! Oj! Ribice zlatna, reši problem moj! Ispuni mi želju ti! Sve sam čula, sada idi, svoju novu kuću vidi. Gleda ribar koji snova, pred njim stoji kuća nova. Al starica htela više, pa ribaru narediše. Gde ti bila pamet tada? Joj, što me zaboli glava. Idi, traži, krzna, blaga, kraljica, da budem mlada. Lista želja mi je duga, da mi riba bude sluga. Ode ribar stari, pa ribicu doziva. Hej! Oj! Ribice zlatna, reši problem moj! Ispuni mi želju ti! Sve sam čula, idi sada. Zlatna ribica je znala, toj pohlepi nema kraja. Rep visoko podigla, perajima lupila, more zatalasala, u dubini nestala. Starica ribara zove. Nema više kuće nove! I korito sad je staro, šta uradi luda glavo? Gde mi bila pamet tada? Joj, što me zaboli glava. I tad shvati ribar stari, tražio je pregršt stvari. Skroman biti nije mana, shvatili su oni tada. I tako su živeli iza 7 gora, iza 7 mora, u selu zvanom Oka Karabarakibi, ribar stari sa staricom u kolibi. Čiča miča i gotova priča.